Fo menga d nek woto bala fo kell n pas liu zug bal n zaoon bɩ n yel yaa la. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات الكريمات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. يعرف أجل بين وندي ya bõe sa fãa gil wubda Wẽnnaam la soab ning tɩ tõnd pẽgda, bala Wẽnnaam lelg tõndo la a yũnug tõndo la a sek tõndo la a leb n kogl tõnd n kõ tõnd gãag-zĩisi. Sõor wa neb sẽn be zaman kãngã n yɩɩbdẽ tɩ gãag-zĩig ka be, ned sẽn na n deeg b sãan ka be, sɛkd me ka be ye. Tõnd kota pʋʋsg la telgr n kõt zug soaba la d nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, yẽ ne zak rãmb la a sahabse la tabi'un dãmba. Wãnde loogr poorẽ la d tẽega taaba wakat sẽn da looge ne lislaam sã n na kẽ goeem pʋga doos ninge sẽn tõe n kaam tɩ rat n lebg n nek taab mosã ne doose lislaam sãn neka goeemẽ yʋngo tɩ nekrã yaa yiibu. Fo tõe n gũsame n wa yɛɛs n nek woto tɩ goeem pa le tar fo maan bũmb n ning n maan fo pa le tõe n gãande. Donc fo sã n wa neke tara doa tɩ fo karemda. Fo sãn leb n tɩlg n wa nek gilli wa fo gil wakat mosã n yik n na n soglg pʋʋsgo bɩ yaa naafɩla, yẽ me tara doaag n karem toore. Donc tõnd sẽn dat n deng n goma yaa doa ning fo sã wa yɛɛs n nek wala yʋng wakat ninga doaag n be tɩ fo karem. Ya yẽ n kete tɩ hadith n deg n yele Ubadat bn Samit radiyallahu anhu t'a yetɩ reg n yele nabiyaamã nengã Wẽnnaam pʋʋsg la telgr ba yĩng. Nabiyaam yeelame: man taarra min allayli faqal, tɩ ned woo ned sẽn wa n salg yʋng pʋgẽ nek fo wa n goeeme n yɛɛs n tiig n nek wotone tɩ pa yetɩ ya pʋʋsg lɛɛr n ta bɩ yaa naafɩl fo menga nek woto bala fo kell n pas liu zug bal n zaoon bɩ n yel yaa: la ilaha illa llah wahdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Yẽ poor masã fo sãn karem doaaga wotone t'a leb n yetɩ: allahumma gfirli, yetɩ Wẽnde yaafma, aw daa maa yãka yam n nan kos Wẽnnaam t'a dũni yel-maneg bɩ ya alkiyama. Nabiyaam me tɩ illa stujiba lahu, rallame tɩ Wẽnnaam deega doaaga la bõsga tɩ be tɩ fa ida tawaddaa wa salla qubilat salatuk. A sãn kell n fɔr sẽn yik ma sãn yõk koom n na n pʋʋse la b sẽn deeda pʋʋsga gilli ge fo sẽn na wa yɛɛs n nek yʋng bala n kell n karem doaaga yetɩ: la ilaha illa llah wahdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, yetɩ subhanallah, alhamdulillah wa subhanallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Yõ ya doaaga tɛk la woto tɩ be tɩ fo sẽn karem woto wa aya fo yella manega fo sã yetɩ: allahumma gfirli, Wẽnde yaafma la Wẽnde yẽsda zunuba gill fo sẽn da tʋme. Fo sã leb n tar muda tɩ ya dũni bɩ alkiyoma n kell n na n kos Wẽnnaam la Wẽnnaam sẽn deegd rɛt. Fo sã yetɩ ayo n pa na n gãan ye pʋr n na n yik n yõka tɩ n pʋʋse la Wẽnd sẽn deed f pʋʋsga. Tɩ d yãam tɩ hadis kẽngã wa Bukhari, hadisa wa Bukhari ya hadis zɩsgo ya yɩdlem hadis. Donc fo sã wa yɛɛs tɩ ya rɩba bɩ ya bõns buur n nek fo bɩ ya sã ya gũi wagr la fo me yɛɛs n nek fo kell n karem dao-kãnga bɩ ya zãmsd n nek fo fa yetɩ: la ilaha illa llah wahdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Fo sẽn yel tɩ wa aya fo yella manegem yãmba ne. Donc ya rẽ n kete tɩ yõ ya bũmb ning sẽn yaa sõma, yõ ya bũmb ninga a yaa yɩɩdlem tɩ ned fãa dɩla woto n baa fo sã wa yɛɛs n neke la ãmma fo menga sã n wa nek gilli fo gira wakat sãn ta tɩ fo nekame. Maan fo wa n ta wakat ning fo sẽn nek n sõm n yika fo yaa tɩ yɩ gill n pa na leb n gãande sãn pa wĩntoogo yẽ doaga yaa koɛɛ-koɛɛga yẽ hadis ninga Bukhari la Muslim n deg n yel Hudayfat bn al-Yaman Wẽnnaam yɛl bɩ yĩnga t'a yetɩ Wẽnnaam tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam yeelame tɩ yam sã n wa tʋg n yike wẽem n yeele alhamdulillahi alladi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur tɩ nabiyaam yeelame tɩ yam sã n yike goẽeme ba yeele pẽgr be ne soab ninga n vɩɩm sa tõnd n dag n kʋ tõnd kaalem loogr poore mim tɩ gõeem yaa kũum ya kũ-bila t'a pẽg wẽnd n yeele alhamdulillahi alladi ahyana pẽgr be ne soab ninga n vɩɩm sa tõndo ba'dama amatana a sẽn da kʋ tõnd poore n yaa gõeema wa ilayhi nushur ya Wẽnnaam nengẽ la leb n zĩiga. Donc fo sã n yeel woto bala ayo fo yella yaa sẽn manega fo yella yaa sẽn manege b na n yaa fo zunub yaa rẽ n ket tɩ hadisa tʋ meng n pʋdẽ wa Abu Dawud la Ibnu Maja n deg yele Muaz bnu Jabal nenga Wẽnnaam yɛrd bɩ yĩnga tɩ hadisa Imam Albani maneg la a soy ka tɛka tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam yeelame ma min abdin bata ala tuhur tɩ yam ka be sẽn yaa lislam n na n wa kɛ gõeem bɩ ya wĩntoog gõeem fo sẽn wa n kɛ gõeem wakat ning fãa fo yõka koom n yaa poy n kẽ n gãande thumma taarra min allayli yẽ porem sã t'a wa salg n nek yʋngo fa sa'ala Allaha shay'a n kell n zĩnde a gõeemã zĩig n bala n na n kos Wẽnnaam bũmb sẽn date min amri dunya aw amri al-akhira yaa dũni yell t'a rat n kose ma yaa alkiyom t'a rat n kose illa a'tahu iya rallame tɩ Wẽnnaam kãa bũmb n ninga sẽn data yõ fãa yaa kosre welma biiga. Donc fo sã wa yɛɛs n nek tɩ yaa rʋʋdem n tar fo bɩ yaa sabab ninga fɩ n karem doaaga wa maa fo meng kos Wẽnnaam zaalem woto fã sãn gãan tɩ yaa fo yõga koom n gãan n wa yɛs n nek fɩ n kos Wẽnnaam baa fa karem doaaga yẽ me leb n yaa yidlem. Donc yaa rẽ n kete tɩ Wẽnde fãa gil yaa tẽegre na tɩ tẽ taaba tɩ yaa yidlem n bee pʋgã tɩ d kɔ tɩ Wẽnnaam wẽna ket d wʋm ne la d lulse la d rek n tʋm tɩ d sẽn tar goamã fãa gilla dãndãna rãmbã fãa gil yaa wa nabiyaam sẽn yel wɩng laarba tõnd sẽn tar burba la tar burba fãa yaa arzãna bal la rat sãn pa ne bõe la burba yõodo. Donc rẽ wã yĩnga doosame sẽn tar willi la tar teesg la tar kãnega fãa gil yaa d rɩk n tʋme tɩ dũni manegd alkiyama tɩlge Wẽnna maneg dũni wã Wẽnna tɩlgd alkiyama tɩ wã me la tõnd tar n dat n pʋ ne taaba n yɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam kãndg wɛɛngẽ la sẽn wɛɛngẽ wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi al-athhar wa sahbihi al-akhyar والتابعين الأبرار ومن سار على دربهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. حي على.